Green Revolution Society Manipurna SINDUNA ngasi World Environment Day ga mari lenina THOUBAL ATHOKPAM KOUBILIYA MAKHONGda LEIBA Anglo Manipur War Memorial Complex ta Chara Thabaga Loinana Achat Awoksingda Chara KAYASU Yenthokkhre numinini chupna chathagadaba Chara thazinbagi thoram aduda saruk yaraduna khangabo kendragi MLA Okram Suryakumar na hai World Environment Day ga mari lenina Manipuri mahusagi fibam kaitharakliba sibu Fagat Hanaba GRS na say Tarani Toy Rom gi mamangdagi Chatharakpa campaign gi sarkama oina World Environment Day ga mari lenina Thazinbagi thoramasi pangtokpani Loinana mafam aduda leibak aski damakta Manipur gi lanmi kaya thawaina ponthapi ki lanfam adu Manipur gi history da yamna maru oi maram aduna mafam asi semgat pahaibasi tangai fadaba amani haiki Koigi British na nung ngama yungbirame aduna British ki side oiraba ana koi Manipur gi LEIBA sigraba masida thawai kathokraba lanmi mayam singche hujik maming kharaga loi tholai moi organization mayamna sahi kuding gisu moina function tawbiri moina ju adum moi thijal laga masi Manipur gi side si gi sigriba imung manung mayam singsisu laikat kat taunaba maming matha mayam ma khongba piri koi ngai mayam haiba tare organization mayam masi su preserve to boina akoi ngasi gi sigi mafam sidagi thobokserpani akoi gi Green Revolution Society si sahi tara muk suraba sahi tara mathoi muthoi suraba akoi gi society ne koi huji aura pade hongna sing da kaya thajagre adagi akoi gi laifam khuding chatlaga laisang khuding chatlaga laisang lising amagi mathakta chatlaga maduda so koi tharaga lai sahi chuppa campaign mathang tawra laksabane aduga koi bazar manungda kauna bazar thanga bazar nakana thariba bikers mayam adagi akoi gi sidagi chatlaga manipuri high court bukta thagriba Chara sing mayam si akoi society gi members sing sina loina mateng pangla tawirapani hujiksu akoi Manipur gi change laiba environment sida akoi mafam kuding chatlaga kitang da su hanaba mayam akoi gi LEIBA akoi gi member mayam sing sigi pandam ne haiba tare asi ak lakpiduna akoi gi Manipur gi oina yamna secret oiba mafam masida mateng pangriba lakpa mayam punamapusu akoi thagat pa phongdok chari